Pernahkah kamu merasa berjuang keras telah menyelesaikan berbagai permasalahan, mengupayakan banyak solusi terbaik, mencoba menjadi versi terbaik dari dirimu bagi orang lain, tapi semua itu dianggap biasa, menjadi tidak terlihat, tidak dihitung, bahkan tidak dianggap sebagai pencapaian, seolah memendam kekecewaan dalam senyap, karena saat itu kamu sibuk dengan validasi dan penilaian orang lain, bukan membangun sebuah ketulusan.